Selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi semua. Baik, dengan Ibu Lala ya. Boleh saya lihat gelang namanya? Baik, benar ya Ibu Lala. Sebelumnya perkenalkan, saya Gita Mulia Putri. Saya perawat di ruangan ini dari pagi sampai sore. Di sini saya akan melakukan edukasi bagaimana cara batuk efektif. Tujuannya untuk mencegah terjadinya penyebaran virus di udara dan lingkungan sekitarnya. Juga untuk tidak mengeluarkan kepada orang sekitar Ibu ya. Tempatnya di sini aja, waktunya kurang lebih 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, kalau Ibu bersedia, saya mulai ya Bu. Ibu tahu nggak apa itu batuk efektif? Tahu, Sus. Nah, batuk efektif itu adalah metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihematkan sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal ya Bu. Iya. Nah, jadi ada, kalau misalnya kita melakukan batuk efektif itu ada alat dan bahan yang harus kita sediakan Ibu. Misalnya contohnya ada sapu tangan, tisu, sapu tangan atau tisu ya Bu sama aja. Terus ada sputum pot, juga gelas berisi air hangat ya. Nah, prosedurnya itu gampang Ibu. Yang pertama itu kalau Ibu batuk atau bersin, Ibu tutup hidung dan mulut ya dengan menggunakan tisu atau sapu tangan ya. Atau lengan baju bagian dalam Ibu nih, dalam sini. Jadi waktu Ibu batuk atau bersin pakai tisu, kalau nggak ada tisu pakai bagian baju lengan dalam. Nah, yang kedua itu kan udah selesai ya Bu, itu harus disegerakan buang ke tempat sampahnya Bu, agar tidak virusnya tersebar kemana-mana gitu kan. Nah, yang ketiga itu cuci tangan Ibu setelah kita melakukan batuk kan menggunakan itu, harus menggunakan tisu. Setelah dibuang tisunya, cuci tangan ya Bu. Itu cuci tangan ya, Sus? Iya, cuci tangan pakai 6 prosedur ya Bu, nanti kita jelaskan. Iya, Sus. Nah, terus habis itu yang keempat harus selalu menggunakan masker bedah atau masker yang bisa menutup hidung agar virusnya juga tadi tidak tersebar ke orang sekitar kita ya. Jadi pakai masker ya, Sus? Nah, yang kelima itu harus selalu dilakukan untuk pengendalian sumber infeksi potensial. Nah, teknik batuk efektif Ibu tahu nggak? Nggak tahu, Sus, gimana ya? Teknik batuk efektif itu caranya yang pertama itu tarik nafas 4-5 kali gitu. Tarik nafas lewat hidung, lalu keluarkan pelan-pelan lewat mulut. Nah, setelah itu sebanyak 4-3 kali kan Ibu. Nah, pas waktu misalnya kalau hitungan keempat udah keempat kali, Ibu langsung keluarkan dahak Ibu kayak gitu, kayak sekuat Ibu sampai dahaknya keluar ke pot sputum itu. Iya, Sus. Kalau etika batuk itu ada ya Bu ya, tutup mulut dan hidung dengan tisu, tutup mulut dan hidung, jangan lupa membuang di tempat sampah, cuci tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun ya Ibu, atau menggunakan alkohol gitu ya. Terus juga gunakan masker. Nah, Ibu sekarang ada yang mau Ibu tanyakan dari tadi yang saya jelaskan? Boleh nggak, Sus, saya nanya sekali lagi. Tadi itu kita harus minum air hangat ya? Iya. Itu air hangatnya tuh kira-kira berapa gelas gitu? Air hangatnya satu gelas saja Bu. Jadi jangan terlalu panas, jangan terlalu dingin, pokoknya setengah-setengah. Jadi itu aja, segelas. Jadi kayak minumnya full, cuma Ibu kayak setengah aja. Terus satu lagi, Sus, kalau misalkan kita habis batuk itu emang harus mencuci tangan gitu? Iya Bu, agar virusnya juga nggak menular ke, maksudnya nggak lebih parah ke ibunya juga, terus juga ke orang sekitar. Baik, terima kasih ya. Baik, nah sekarang saya boleh nanya nggak Bu? Boleh. Gimana sih cara batuk efektif itu?
pertama tutup hidung, tutup mulut, ya. Oh iya bagus ya Bu. Terus Iya. Terus juga harus misalkan kita batuk, kalau misalkan ada tisu kita bisa pakai ini penjulungan dalam ya, terus pakai masker juga. baik Ibu, sudah paham ya Ibu? Kamu paham sih, terima kasih atas edukasi untuk hari ini. Iya, sama-sama. Nah sekarang saya akan keluar ruangan. Setelah ini saya akan melakukan edukasi nutrisi. Tempatnya di sini aja ya Bu. Iya. Waktunya di makan siang sekitar jam 1 siang. Sebelum saya keluar dari ruangan, ada yang bisa saya bantu? Sudah tidak ada sih. Baik, tidak ada ya Bu. Iya. Semoga lekas sembuh Ibu. Iya, terima kasih ya Sus. Sama-sama. Saya keluar dulu ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.